leži mlad stoja, bolen leži ke umre. Nad glava mu stoji mlada ta nevesta, smaško dete borace. Solzite i kapat Postojanovo lice. Ajmo još jednu strofu odmah. Stojan se podrazbudi, na nevena govori. Oj neveno, ti mlada nevesto, što mi ladi lice to. Da li sitna rosa podrosuva ili silni doždovi? Jovano, Jovanke, kraj Vardarod sediš, mori beloplatno beliš, beloplatno beliš, tušo se na gore gleda.